Fiona yma. Bore da David a Ffion, sut wyt ti? Dwi'n hapus achos mae fy ben-blwydd heddiw. Penblwydd hapus Ffion. Penblwydd hapus Ffion. Dwi'n mynd i'r parti yn y myfyrdeb. Wyt ti eisiau dod? Dwi eisiau dod. O na, dwi eisiau dod, ond, ond dwi'n nofio ar dydd Llun. Pam wyt ti eisiau, pam wyt ti eisiau bwyta yn y parti? Dwi eisiau bwyta sglodion a pizza. Dwi eisiau bwyta tesin a brechdanau. Dwi eisiau brechdanau a sglodion a teisen a brechdanau. Dwi'n mwynhau, mwynhau judo achos mae'n grŵp o